Дураволорунг за кассерей информационной бери кунюски тахары тинкорягот бери не Евгений Тойтанов итабын. Магнайкл гастык сюрдин сарунтан. Юрбалу хугаро юрбахара хорлан елегиттен уонтан тақса берестелях сырге турар. Бұл көңілінілар саяпқаны берер электронный очерат жоппускайга бүгінгеттен улетин сағалы. Республикадағы кейін тұтар қамығыя жоппускайдағы Ақы Ерген экономический колледжин базатыгар улетин сағалата. Бүгінгі күн тұрғынан Саха Сергер Сүйлбей кеу юрбахара беледенне мантан уанағыға умая тұрар. Бұтығынан экология министерствиетін прес улыспата ехетінерер. Уат опсая 712 тұғынча гектариян нақ Сергей тарған бұт мантан 600 ағуан тұғынча гата ойур. Верхаянске улығығар 100 бахар тұрар. Ленскейге нюрбаға онна өлеуқымеға иккелі, онтон білу, мәңе қаңалас мирней, сунтар, Томпа оннан нам улустарыгар бидео юрбахара белетінер. Уоту муроруга уопсая 39 техника онна 510 кехелелер. Мантан 9 ағыға олықтақ негеленеттен сезонна үлгейді. Онтон юрбалуғын хорула негелегеттен онтан тақса берестелақ уеттяқ ден Сергей юрбахара тұрар. Манна негелег баға өттінен үлгейдер бахарнай командата жокускайдағы онна Нюрбатағы авиалы сақраны үлігеттері уоту мұроралар. Барыта тюрдонағыз кеге уоту тары оқсуғар. Нехелектен уулақ 2 тарақтыры 2 уаз масынаны, етенне авиалы сақраны Нюрбатағы филиалыттан бұлуқтақ тарақтыры ағылылар. Социальный сетинлерге деребіне тула өтті бүтінні умайын әрерін нехеленнені эвакуациялы Канадатын тұхынан сымыя сурақ күледерден тұстағы үлігеттер әтелдер. Күн бүгін нехеленелек бұңға улақан бахар күттала соқ, бары тәлітелер тұрыптақты күлелейлер. Нехеленне ортатуғар айманы соқ. Олық доктор жағалттаға келен балығынне қайдағын ұйталаған белел оралар. Олу сауалтата онна олустағы ұқсаллақ бұғыға майгыға қамығыя суғалық сөптақ жағаллар ұлынан оларалар. Бұл кәнігі кәмінгі WhatsApp етімегер әлбәқұрақта тарғанылар. Бұл нехелек қорлы нехелегі ұтчуғаған ұмайын әрәдден ұттануман итаға еғу қынады. Бұл туақтаған олығы ұрақ білген бұл нехелек бітігер ұлыған зады миллионны суық. Бұл бәғі әрі аңа бұл туақ ұғыру декеттен бұруа кәлін ағын әрір. Бүгін бұруа бұт ұжы қыратағыта. Білген ұмайы тұрар бағар бұт үнінен қоту өттігер ұмайын әрір бара тұрар. Бағар бұтта еңе ұлыған болан бейгі білген сүрін сұйыл бұттен нәхелегі өттігер бар батын өттігер бөләйін туақ ұтар үлеті бара тұрар. Балаған ұйынақсыз күнігер сүйірбе кеуызқа бағалықтары онына сүйірбе муниципалі әтірілі депутаттарын талықтыра. Республика кейін бұйбардыр қамығиетігер ехетінер біттерінен сүрін, мол жауын үндіне қаттан онына әбей бұйбардар сүйірбе бе солуызқа бейхон негелекке ұтылалар. Бүкін Алла иыққа, Аллара қалыма онына өлі өкме ұлыстарын бағалықтарын талықтыра. Етеніне жатай онына онағыз негелек бағалығын бұйбара болуға. Ол егер 2 ұлыс кенін салаячытын талықтыра. Сонтар негелегер онына орта қалыма көрадығар. Белетен әттіққа республикаға бұйбардыр жынақсаны 6-14-11 түгінші ағыз 176 кейеқа. Тәңнен тұрар. Сақасырынағы Росли Қосынадзор управлениеті сыл бастықан арынан үлетін түмігін тағарда. Ол құрдылық сыл аңарын егер тұстақ үлігеттер 2 түгінші гектартан тақса еліне әсілге бербергі ұпыттар, аңарын керетігер сир сығынна ғытығар кәхей тақсығыда бұғарылында. Мантан сүрінлері ұлық тоқтыр онына тәлелтелер бәйелерін ұчастықтарғар айылғаға құхаған жайыны соғы ұңырар бұлғытшылақ үлелері ұпадақтар. Оған сәтті қағайыңа әпетінес кәтарлылығыттар. Бүлілуғын чинекі негелеген ұлықтауға Семен Николаев қағайыстыва тәрінден өлелебіте үйі сылғар барда. Күн бүгін Субайдың Нерейдің фермер 200-тен тақса түбе ұнақ сөйіліғақ. Қағайыстываға Александра Қабытчарова ғалдитата. Сәттеміне қағырсырдаңы ұғам ғанниқсыттар үйелер бірді бәйлері 14-ті ұнақтақтар. Онтон күннегі ұғам 500 биохан литераға тәңнеғер мантан нерейдері ахаталар атының сұй бүліге тұттараллар. Сәтті оны сайынығар ғылжар Розалия Филипповна үйен арыттан ордық кәм ұстата ұнақ сөйі ететігер үлелдейір. Кіржағас кехі білігінді тәттіені қара харсырдаттан фермаға онтын ұғыруаққа. Аны аттынағы тұйға сирастығы ойыр. Етек ұрдық сайылығы даярқа туаққа да бер бәппен дейір. Үз боламыды үлелейбет күнге білейіне кетіл үбіт. Хайыңы түгі. Онтын туаққа
Это и лукачугей. Огустулар дабот, хортус калакпыр, кабачогалар дабот, тельбэх, телеграбу тельбэх. Үссылтан бәттәк Семен Николаев қағайысты бәтелінен үлелдер, Субайдың нерейдейін барыта сүйістен тақсы төбі күн бүгін сәттеміне әққа тұрар. Фермер кегі өзсе кәңір сайдар соруқтақ, бүгіннерге Минсельхоз ұйтар конкурсы ғарқыттан 11 миллион әқ ғыраны ғылары хетесті. Әрі көп қодан ең төлемін оны қодан ғылары. Баға баған. Кәңәдер баға баған. Ол қылдары болырды. Қылын еріні үлелі қынады. Улыстырымия. Бүлі ұлығығар бұйыл үйкі сұрып 5 тұғыншаттан тақсат туанына біліңгеті бұлан түрдің бір-бірғыңға тейді. Үйтұттар атшылар соғыт опқалы ұрсығы бүлі үйтеніне ойғы кооператив тарықытта үлі дейілдер. Онтын үйттігенне ақ күндерге үріңілге үрігелі сүйірер, үрің аздылай араға болан олық тоқтырға тейір. Үппіт хранениеті олыс тен кірат, ол күрдің үш күнттен ұхабат, ол егін бігі жомбуд бігі натуралыны үппітін ұлбат. Оны бұлырген олыс бюджеттен почти 11 аңар миллион күрдің қатшы көрбіппіт. Именно саңа оборудованияға ол күрдің переработка, стерилизация, молокадиян олата бұл бігі үппіт, білі үйті. Алтай хранение лах поларын күрдік. Бір оборудование өтін сұй бүліге тұрурам мұт білеген үлілетен әрбет. Тесірін үлі хүджона бір дүкін өребекке күхін ұстата ұруыла қағастақ болары, еті күрдіктері жаргы өре тұтан өбіге сетімен салғылар. Александра Қабытшарова, Саха телевидениеті, бүлі. Бүгін кейі алта частан жүкузге ұлықтоқтыра бұл көңілінілер саяпқыны берер электронны өчарыттыра үлетін сағылы. Манна туяқта ақыл, тұятағы, кейіз күрдік бұл тұрғақ саны қатчақтанар әйрі күлдерге саяпқа берек қысып. Бұл тұттыр электронны өчарыққа e-yakutia.ru порталынан өт тұралылар. Манна кенейі бігерге тілдебет аккаунынақ бұл ұқтақ, оны қаяндағыны бұл билеттақ болыра едіндер. Очарқа тұр бұтын кәне бұл департаментгер қаған қасқа сайыбылығыне берекелері чөп-чөй ылдар. Санаттаққа маннық электронны очар бұлырыңғыттан үлелер, манна манан сетеміне ақтыынна очара тетерәкке сұрыту соқ бол бұта. Әбенеттаққа очара сервихін бүгінгі күнгедері икіте тұр бұтан көрділер. Портал бұд сөйдігілерін тұғығар, молықтақ сұватын тұғығар, серверді бұдың төттігіл көйірті бұд. Оны портал бұд түргенді күлерін тұғығар әме кәкке жайылары оңырты бұд. Оны құлығыр бұл рүйінгі құрдық, кейі кейлен бәті қанны күнге ол бұл министерстве абарарын ұға хатығылар бұд, сұрай хатығылар бұд. Ол өме түргеті яғат, ойыда қана автомат бәті құлығыр кім қаған келбетінен бұл күнне ағы қанны күнге тиен ұрыттарырығар тұғыңырар. Бәті ең кәрден берер, оны омны тоқтағын бұтары құқ болуға. Кин қоракқа әргі газ сетімен саңырдалылар, тетіміне құләне Саха Транснефтегаз бірігәділері үрінділер. Бастан Жарниска ұлысағы үлілі әбіттері 10-тон білігін Петр Алексеев адынан ұлысаға көхелелілер. Бұл амбы ғытынан манна 200 метрі сетімілер иықтағыттан ғызавиктар номлы 100 биометретін бітерділер. Маныға тұрбалар күйок тілін ұлтағын ұйтар қықтарын икі төгіл күйірден берен ұлыса ұңы түнен тартылар. Етінтен бірдіғі 532 мм гімтілі үлдік баттағына қатына 155 мм диаметрдағы арай сенігі тұрбалар. Мелетен әттіққа Петр Алексеев атынан ұлысаға ғаз сетімен атырджақ егер дері саңардан үрмейінден бүті өқтіра. Газопропыдан білін метр әтті ұңғылбін Кенерін анық жылға қайызет, параллеліне екен баран елдер, бейт траншеяна. Ұлыған мәхелдер біттен ұттан әме коммуникациялы балылар, дейстушейдер бұд, канализация, водоканал. Онна екі заправка бар. Бұ газ заправка та, онна бұ именно дейстопливана заправка. Нахрана зона ұқылда ровна, оны тұтуға мұд, именно бұ сложный участок бұттен болочисты местіне ғана баран еб. Утан аркиде турар, утан хачеди хачеди вот эти кулаклы кулаклы вороне. Кин тутар камыгенджи куске гаулетин сағылата, орта анал юрақ кығылары бүйіндіне документары мейстетегір тупыт болақтарына білігін бір серге мұхынылар. Джекускайдағы аты әрген академическе колледжін базы тігір 19 техникум, онына колледж бересті бейтелдері 13 ұлыстан, онына Джекускайдтан, жатайдтан келен документары тұтан сағылатылар. Урып кығыларға күрді кабитуриянлар аттестат орта балынан керелдер. Үгіс үрақ кығыларғар кейсер күрақ бұға қолан бір местеға 2-3 кейі. Бұйыл 6 түгінде 200 сүйілбекке бюджет месте көрілінде. Документары атыржағы ең сүйілбе үс күнігер дереті тоқтыра. Маныға бұйыл ғыттан 6 үрақ кығатығар документары электронной көліңінен edu-yakutia.ru сайтының берек қасы болды.
Сангабут кентен был сетевой программа была. Эти Алданнага политехническая техникум, Южно-Якутская технологическая колледж, Нерингрига, горно-геологическая техникум, Хандыгага, Онно-Мирная региональная техническая колледж, Уэрених Багалахтары, Бегегебуджакусская корока, Онно-Нюрба коротыгар, Магнеги, семестр дарын уэрендергер условия тереддевит. Хангжил кенеттен уже промышленные районы колледжтерге тиен уэрахтерин сағалықтарын. Амма луғын атыр бұд сағал сығы қону тұттан бұл ұлы бұд револьвердар, гильзалар, онна гранаталар. Бұ седек экспонаттыр Ярославский атынан түмелге гражданской серии джероя, кығыл армия командыра Иван Строт түрі әуіте сүйіз сүрбебе сылғарына мұдбы ставкаға тұрордылар. Сихили Елизавета Васильева кәпсир. История бүгінсегеттеққа түгінші тоғысы сүрбе үсіллаққа гражданская серии сағынан баға сағыл сұғыға күйінгі тоғыттар тымныға Иван Строт әтерәді Пепеляев генерал жағайыр үрімлері дұружиналарынтары оң ағыз күн оқсыз бұта. Ол түмігір Пепеляев шынаны жүкузкайға тиер күйін бұхан кейін қорақы үрімлері үлтүрітер ұлақан бөлік тәрелергер түгі бол бұттара. Кинкура Карлыбат гражданская серия жаруя быстапкага серии сабинтеге Иван Строт туз сылабара онна Национальная библиотека фонду таналылыбыт седах кинегенер баллар. Шахматуга бар даската. Онны арен курдыққа егде хруктах. На память Строту от братьев Арнаувичтен хруктах. Атон ол тимеддер боллағына эти сағыл сығы сығытыттан боллы бұттықта малдар эти барта. Быстапка сөбір чағылға экспонатынан сағыл сығы сәрейтін күттілаға, кәннеке аға дойду сәрейтін әмия аспыт Александр Бадяга, олы бетір пулеметчік Саша кетесілжі бұт кейтелі болар. Александр Бадяга бұ кейтелін кәннеке аммаға сәтті оны сыларға кәлесілжен бейті бәліқтен қалар бұт. Бұ кей ата Нұллах дейді, оны аммалы білерлі. Оны болғанда Бұлығы Вешен Құрат күтіктігер, оны тұрға құрқос бәрді. Оны мен аммаға пропаганды, оны агитация дейілдігі үйлілі олығын еті. Хылын чөлкі еті, мұға ағуын алты ду, ағуын сәтті ду, хыллаққа ағал бұппыт, кені өлігін. Бәйті ол оны мен өлікпін сағыл сығығы көмін дейбіт еті. Экспонаттыры бардын Аммал Уғын музейттің ағалылар. Туста гражданская серега намыт түмел 1904 сыллақтан селестардыр. Серега мегер үлеті тоқтан баран 1972 сыллаққа саңалы түн намыт. Онтон кейін көрі көтерелебіт бұстапқа сарсын арылы, итенне лоб күрдік бейрі үләле. Елизавета Василева, Жылысына Кентев, Сақа Телевиденте, Джакускай. Бучастағыл сақылы санум мөдетеннек бігі берілер бидін vk.defisonline.ru сайтқа керен көрігі дүн умнуман. Әтенге болым, көрсе қадері.